Komin í þig. Það ekkert vesen á rakka, það hefur aldrei verið. Kolli hérna með skallan og Jóndæði fyrir lofti og skallar hann niður á Gylfa. Vel gert, höldum boltarinn með aðeins. Jóndæði byggður manni Gylfi ákveður að halda aðeins á honum, Birgir fyrir hlutin síðan. Og Gylfi, hérna á vinstri, Gylfi með sendurinn á teginn aðeins og hóttan og grúður og þessi fyrir hérna út fyrir hliðalínu. Nær mér.